Avtonomiyanın yaşayannarı oktâbrinin 28-indä GRT cümnä kompaniyasına geläbileceklär, ki tanışmaa onun işinnän, diktorlarınnan hem programmaların götürücülerin işinnän. Мы хотим сделать День открытых дверей для того, чтобы пригласить всех. Bu günü kararladık geçirmää, ki Gagauziyanın yaşayannarı kompaniyaya geläbilsinnär. Gezintiyi radioda hem televideniyedä yapacez. Uşakları da teklif ederiz, zerä uşaklarımız bizim geleceyimiz. И хотим также пригласить и детишек, потому что это наше будущее. Kompaniyanın musaafirleri programmaların hazırlanmasını hem yayınnamasını göräbileceklär. Все наши телезрители смогут посмотреть телевидение изнутри, познакомиться с нашими журналистами. Bizim siiredicilerimiz GRT-nin işini var kolay içindän görsünnär. Jurnalistlarlan, operatorlarlan, montažörlarlan hem programmalarlan tanışsınnar. Живут те журналисты, тот коллектив, который готовит весь программный комплекс для жителей Гагаузии и Молдовы. Bu yıl kompaniyada çalıştırılêr proekt tehnikanın enilenmesindä, özelliklän televideniye ţifraya, HD formatına geçer. Onu finanslêêr Amerikanın agentstvosı USAID halklararası uurunda ilerlemesi için. Hep ölä proektin çerçevesindä Daniya kompaniyasının 12 dokumental filmi The Why gösterilecek. Onnar BBC jurnalistlarınnan angliz dilindä hazırlandılar. Bizä geldi sıra danışmaa bizim dünnä arası partnörlarımıza, USAID agentstvosuna. Onnar bizä, şükür, yardım ettilär. Burada büük bir proekt için onnarlan barabar yapêrız. O bölük iki paya, biri payına görä o studiyaların enilenmesi, ikinci payı da o dokumental filmlerin gagauz dilinä çevirilmesi, seslendirilmesi hem dä devlet dilindä altyazıların yazılması. Nicä bizi koyêr bunnarı hepsini yapmaa Moldovanın audiovizual kodeksi hem dä bizim kanonumuz radio hem televizionun işi için. GRT kompaniyasının baş injeneri Yaroslav Bulgaru söledi, ani proektin çerçevesindä kompaniyada ţifra yayınına eni oborudovaniye koyuldu. Мы сейчас студию телевидения модернизировали, перешли в HD формат вещания. Studiyayı enilettik, eni yayın formatına geçtik. Yaşayannarımıza sevinecez, soruşları da olarsa, havezlän cuvap edecez. И у кого будут какие вопросы, мы гораздо на них будем ответить. Var olan proekti kompaniya başa çıkararsa, ilerledecek onu. Eni oborudovaniyeyi, kaliteli görüntüyü avtonomiyanın vatandaşları hem GRT kompaniyasının yaşayannarı göräbileceklär. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.